Txog hluas, tus nus no, txog hluas tus hais lus ib tug tub poj ntxoog no. Peb hais, peb hais, peb hais no peb tsis yog hais xwb no. Peb hais, tag pis xwb. Phooj ywg, koj lub npe ua cas? Kuv hu Txia no, koj niam phooj ywg. Kuv lub npe ua Hub no. Koj nyob lub zos twg tuaj phooj ywg? Kuv nyob nram lub zos Dab Zos Mas. Los, zoo kawg li mas, zoo siab tau paub koj. Koj nyob lub zos twg? Kuv kuj nyob Dab Mas thiab os, tab sis kuv nyob Thoo Nas. Zoo siab tau paub koj. Kuv los zoo siab yam. Peb sib tham hais txog hnub no peb tuaj, peb sib tham txog hnub no peb tuaj kawm thiab paub kawm dab tsi? Yog, peb sib tham hnub no nej kawm dab tsi tej? Tus phooj ywg ko, nws ob tug phooj ywg cab no, tus phooj ywg pem no yus tham, tham tus pem no yus kawm tau dab tsi, tus nrad nws kawm tau dab tsi, tus no tuaj dab tsi. Plaub lub mas peb tus. Pib lawm, pib ob tug. Hais mas, hais mas, hais mas. Hais tias, phooj ywg, hnub no koj kawm tau dab tsi? Hais mas, hais mas. Hais mas. Nyob zoo phooj ywg, hnub no koj tuaj dab tsi ntawm no? Koj puas noj? Kuv tuaj kawm Vaj Lug Kub. Tso ntawm no, tso qhov no. Koj kawm tau dab tsi? Koj kawm tau dab tsi? Kuv kawm tau noog niam txiv lus thiab Vajtswv lus. Kuv kawm tau noog Vajtswv lus. Kuv kawm tau Vajtswv lus. Txhob tuav txoj hlua, tuav txoj hlua tsis hnov lawm. Hais rau koj hais dua. Txhob tuav txoj hlua. Es koj niam phooj ywg koj kawm tau dab tsi? Tuav txoj hlua, txiav tus no tsis hnov os. Ib tug noog ib tug hais. Txhob tuav, txhob tuav. Hais cas twb tau. Kuv kuj ib yam thiab. Kuv kuj ib yam thiab. Nws noog ntawm qhov txej rau yus mas. Nqus hlua nruj nruj li. Hnub no peb tuaj kawm Vaj Lug Kub caij ntuj so. Hnub no peb tsis yog tuaj ua teb, txhob hais ua teb. Txhob tuav txoj hlua. Hais mas. Yog peb hais tas peb txiv cov tus peb ib sab hais os. Hnub peb tuaj kawm Vaj Lug Kub. Hais mas, hais mas. Nqus hlua nruj, tos lawv noog qhov ntsej tau. Hnub no peb tuaj kawm Vaj Lug Kub. Koj kawm tau dab tsi? Kuv kawm tau noog Vajtswv lus no. Hais mas, nyob zoo phooj ywg, hnub no koj tuaj dab tsi? Hais mas niam ntxhais, hais mas, hais mas. Tib nkaus qhov ncauj. Koj twb tsis noog, noog qhov ntse mas, noog qhov ntse. Noog ti nkaus qhov ntse, noog ti nkaus qhov ntse. Hais tas hnub no koj tau kawm tau dab tsi no mas? Tuav tau mas, tuav tau mas, hnub no koj twb qhov ntse. Theeb thas nais tse lais. Hais tau. Ntshai nej qhia zoo xeem kab li ntawd na. Ua siab ntev kawg na, cov me nyuam yog txawm lawv tsis tau paub dab tsi ces lawv yeej nco tsis tau zoo os. Ua siab ntev xwb os. Ua siab ntev qhia seb zoo li cas xwb os.